Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu arino yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu arino yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Tubazaniye amakuru ahambaye cane kandi adahumuriza ari kuvugwa mu gihugu c'u Burundi, aho abarundi batari bake bafise ubwoba bukomeye cane kubera amasasi yamaze iminsi yumvikana mu ishamba rya Kibira, benshi bakikeka ko ari ingabo z'u Rwanda RDF zaba zamaze gushika mu Kibira, aho zaba zije kurwana n'interahamwe zasize zihekuye u Rwanda mu mwaka w'1994, aho haba jenoside yakorewe abatutsi. Abarundi begereye ishamba rya Kibira bari mu bwoba bukomeye cane, bamwe muri bo bakaba banatangiye guhunga bavuga ko bari barumva amasase akomeye cane mu ishamba rya Kibira. Abandi bakavuga ko ibintu biriko biraba mu nzego z'umutekano hafi y'ishamba rya Kibira biteye ubwoba kandi bidahumuriza. Bakavuga ko ikintu cyonyine basaba Perezida Evariste Ndayishimiye ari uko yaheba intambara ari gushaka gushora ku Rwanda, kuko biboneka neza ko abarundi batazigera bayitsinda, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye aramaze kumarira abasoda b'u Burundi muri Kongo, kandi muramaze iminsi mubona ko tabara iza igakora ibitero bikomeye cane ku butaka bw'u Burundi, igasubira muri Kongo ataco inona, ata n'umurwanyi n'umwe afashwe. Benshi mu Barundi ibyo byose bakabiheraho bavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yamaze gusambura igisirikare c'u Burundi, akaba ariyo mpamvu atarakwiye gusotora igihugu c'u Rwanda akora intambara. Ariko we ntago ariko arabyumva, aravuga ko aho kugira ngo asubize amafaranga y'abandi yariye amafaranga ya Kongo, yakamera agatera u Rwanda kugira ngo ashimishe mugenzi we wa Kongo Antoine Felix Kisegedi, aho yamusabye ko agomba gukora ibishoboka byose agatera igihugu c'u Rwanda kugira ngo ntamusubize ayo mafaranga, nawe nyine akabona nta kindi yakora, kuko amafaranga yahawe na Felix Antoine Kisegedi yamaze kuyakoresha ibitari bike, aho yamaze kugura amapariseri atari make mu bihugu bitandukanye hanze y'igihugu c'u Burundi. Akaba ariyo mpamvu avuga ko aho kugira ngo asubize ayo mafaranga, ahubwo yahitamo gukora ibyo mugenzi we amusabye kugira ngo ibintu bigende neza. Ariko benshi mu bajejwe umutekano mu gihugu c'u Burundi bakavuga ko ibi bintu Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora rwose bigiye gusiga bisambuye igihugu c'u Burundi ku rugero rutarigera rubaho, aho benshi bavuga ko byanze bikunze Perezida Evariste Ndayishimiye ibyo ariko arakora azabyicuza. Twari twababwiye mu gitondo cy'uyu munsi ko ibintu bitoroshe mu ishamba rya Kibira, tubabwira ko tuza gutohoza amakuru ahambaye cane arabana n'ibiriko birabera mu iryo shamba rya Kibira, aho abarundi batari bake bemeza ko ari ingabo z'u Rwanda RDF zamaze gushika ku butaka bw'u Burundi, aho ziriko zirirukankana ingabo z'u Burundi ndetse n'interahamwe zasize zihekuye u Rwanda. Ariko amakuru amaze kudushikira muri uno mugoroba ntahumuriza, aravuga ko ibintu byaba bitoroshe, ahubwo ko atari ingabo z'u Rwanda zaba ziri mu ishamba rya Kibira, ahubwo ko yaba ari imitwe yitwaje ibigwanisho irwanya leta y'u Burundi, yaba iriko irarwana bikomeye cane n'ingabo z'u Burundi. Ariko ku rundi ruhande bakavuga ko byanze bikunze n'ingabo z'u Rwanda RDF ziramutse zije ku butaka bw'u Burundi atakosa na rito zaba zifise, kuko zaba zije kurwanya abatera u Rwanda barimwo abagize FDLR, kandi byose byaba byarakozwe na Perezida Evariste Ndayishimiye watangaje ku mugaragaro ko agiye gukora ibishoboka byose amaze agakuraho ubutegetsi bwa Kigali. Benshi babona ko bitamukundira, kuko aho kugira ngo ubutegetsi bwa Kigali busambuke, ahubwo ubutegetsi bwa Gitega nibwo bwahura n'ingorane zikomeye cane, kuko muri no minsi abarundi batari bake barashavuye kubera ibikorwa bibi biriko birakorwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Uburundi n'u Rwanda turi abavandimwe, ntituri abansi. Benshi mu Barundi ndetse n'Abanyarwanda baremeza ko Uburundi n'u Rwanda ari abavandimwe
kwiye kuba abansi, akaba ariyo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye atakakwiye gucumbikira abahungabanya umutekano w'u Rwanda, nubwo nawe akunze kuvuga ko u Rwanda rucumbikiye abahungabanya umutekano w'abarundi, ariko abarundi batari bake barazi neza ko ibyo byose Perezida Evariste Ndayishimiye ari kuvuga ari uguhuma amaso ibikarito y'abarundi, kuko birazwi neza ko abatera Uburundi baturuka muri Kongo kandi ko bamaze iminsi bari ku butaka bwa Kongo, kandi nabo Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko barongoye Red Tabara ntaho bihuriye n'ukuri, kuko birazwi neza ko Red Tabara yavutse mu mwaka wa 2011 mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye we yemeza ko Red Tabara irongowe na Godefroid Niyombare wahagarariye abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015. We yemeza ko ari ku butaka bw'u Rwanda, naho nta kimenyetso na kimwe cyerekana ko Godefroid Niyombare ari ku butaka bw'u Rwanda, ariko bikaba binazwi neza ko umuhari Red Tabara wavutse Godefroid Niyombare ariwe mugaba mukuru w'ingabo zuburundi, akaba ariho benshi bahera bavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye ibyo bavuga nta fatiro biba bifise kandi ko antakuri rukuba kurimo. Ni amakuru ahambaye cyane tugira ngo tubashikirize, atugiye kubereka ibiriko birabera mu ishamba rya Kibira, kuko tumaze kuvugana na bamwe mu nzego z'umutekano ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kandi tumaze kuronka amakuru atandukanye yerekana ko ibintu byaba bitoroshe ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Byose nyine tugiye kubashikiriza mu idonido ry'amakuru. Wecu ubusabwa nta cindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro wa YouTube usabwa gukanda kuri sabone, kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Mbere yuko tubabwira ibiriko birabera mu ishamba rya Kibira ndetse n'ibiriko biravugwa mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, aho abajenare nka bose barakaye bavuga ko bagomba kumukura ku butegetsi kuko ariko arabamaramaza, tubanze tubabwire ubundi aho Uburundi n'u Rwanda bihuriye, ndetse n'icyemeza ko Uburundi n'u Rwanda ataco bipfa, ndetse n'icyemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye yakoze ikosa rikomeye cyane, kuko nta mutegetsi w'u Burundi cyangwa se w'u Rwanda wigeze utangaza amajambo nk'ayo Perezida Evariste Ndayishimiye yigeze atangaza, ariko benshi bakemeza ko igihe hari injyane y'abakuru b'ibihugu by'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Burundi byanze bikunze birangira umwe muri bo avuyemo, nk'uko byagiye bigenda mu myaka itandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Uburundi n'u Rwanda turi abavandimwe ntituri abansi. Muri ino minsi amajambo adahumuriza ni menshi hagati y'ibihugu byacu. Kuva mu mpera ya 2023 Perezida Ndayishimiye akoresha amajambo akarishe, rimwe na rimwe arimwo ibitutsi ayerekeza ku gihugu cy'u Rwanda. Kuva habaye igitero ca Red Tabara mu Gatumba ndetse n'icakurikiyeho, Perezida Ndayishimiye akoresha imvugo itamenyerewe hagati y'abakuru b'ibihugu. Mu ijambo rirangiza umwaka wa 2023 Perezida Ndayishimiye yavuze ko abategetsi b'u Rwanda batagira ubuntu. Mu kiganiro yaraye ahaye urwaruka muri Kongo, Perezida Ndayishimiye avuga ko bagiye kubandanya urugamba kugeza abanyagihugu b'u Rwanda bikuyeho intwaro ibagize imfungwa. Ibyo byose byarashavuje abarundi ndetse n'abanyarwanda babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yakoze amakosa akomeye cyane kubona yubahutse agatyoza umukuru w'igihugu cy'u Rwanda General Paul Kagame ku mugaragaro izuba riva, mu gihe bizwi neza ko General Paul Kagame yakoze ibintu bikomeye cyane mu Rwanda, kandi bizwi neza ko yakuye u Rwanda ahantu hakomeye cyane. Benshi bakemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye uyu muriro yacanye ugomba kwakira mu Burundi, akaba ari naho uzimira. Mu mateka y'ibi bihugu ni kenshi byashitse abatwara ntibimvikane, ariko n'ubwa mbere umukuru wa kimwe muri bino bihugu ahamagaye cesi intembagazwa ry'ubutegetsi bw'ikindi gihugu, aho Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko agomba gukora kudeta mu Rwanda. Abavukanyi bakebana, aho Reveriyani Ndikuriyo yavuga ko mu mateka y'u Burundi n'u Rwanda byagiye birashika ko habaho ugushamirana, ntiyabesha. Ugiye mu nzu iranga by'akahise mize i Butare mu Rwanda urasangayo ingoma yitwa Nanga Burundi. Iyo ngoma yibutsa ingwano zagiye ziraba hagati y'u Burundi n'u Rwanda mu gihe c'abami. Kera ni kenshi u Rwanda ruronse umwami mushasha rwaca ruterwa n'u Burundi. Uburundi nabwo ruburonse umwami mushasha bwaca buterwa n'u Rwanda. Hariho ibice byo mu bumanuko bw'u Rwanda n'ibyo mu buraruko bw'u Burundi byagiye birakurakuranwa kuba mu Burundi canke mu Rwanda, kubera izo ntambara zitigeze zihera. Iyo ngoma nayo nyine bivugwa ko yagiye irahindura igihugu kitahana. Numvise ngo igeze mu Burundi bayita Nanga u Rwanda, igeze mu Rwanda ikaba Nanga Burundi. Izo ntambara zari zimeze nk'ugusotorana kw'abavyara bakeneye gupima ubugabo bwabo.
ntabwo ziboneka nk'intambara z'abansi. Ababiligi ntako batagize ngo Burundi n'u Rwanda byikukire bifatanye, ariko abarundi n'abanyarwanda barabyanse bose. Turetse ko abarundi n'abanyarwanda biyumva nk'amahanga abiri avukana ariko atandukanye, n'intwaro zabo ni kenshi usanga zitabona ibintu co kimwe. Mu gihe twikukira Uburundi bwari bufise intwaro itumvikana n'abakoroni, mu gihe mu Rwanda bo bari bafise intwaro yateguwe n'abakoroni. Mu guhangana kwa Perezida Micombero na Perezida Kayibanda tumaze kwikukira naho ni kenshi byashitse abatwara ibyo bihugu baracanamwo bikomeye cane. Mu mwaka w'1969 Perezida Michel Micombero yaragiye mu Rwanda gusaba Perezida Gregoire Kayibanda ko atakwemera ko abatera Uburundi baza bava mu Rwanda. Ibyo byahuriranye n'uko Perezida Kayibanda nawe yatinya ko abanyarwanda bahungiye mu Burundi bashobora kumutera. Bose barumvikanye ko atawuzotera Uburundi avuye mu kimwe muri ibyo bihugu. Mu mwaka w'1972 ibintu byarayangaye hagati y'abo bategetsi babiri. Radiyo y'u Rwanda na radiyo y'u Burundi byahora byirirwa biratanga amatangazo n'inkuru zo gutukana no kwagirizanya hagati y'ibyo bihugu byombi. Muri ONU no mu bindi bisata bitandukanye by'isi, intumwa z'u Burundi n'iz'u Rwanda zahurira kwagirizanya gusa. Ibyo bintu byarangiye mu mwaka w'1973 Perezida Kayibanda atembagajwe na General Major Juvenal Habyarimana. Burundi ni kimwe mu bihugu bya mbere Perezida Habyarimana yagendeye, maze be na Perezida Micombero barumvikana, ituze riragaruka. Bari basangiye umugenzi akomeye ari we Perezida Mobutu wa Zaire, yaza arasukamwo mabisi, maze baniyumvira gushinga ishirahamwe CPGL rihuza ibyo bihugu bitatu. Perezida Bagaza na Perezida Habyarimana. Mu mwaka w'1979 Perezida Jean Baptiste Bagaza agiye mu nama i Kigali mu Rwanda yasanzeho inyandiko za Paripehutu zimutuka. Ako kanya yaciye ahaguruka aja gufata indege musubiza i Burundi. Inyuma gato Perezida Bagaza yatumye ko Perezida Habyarimana amumenyesha ko atirukanye abaparipehutu nawe azoca aha ibigwanisho impunzi z'abanyarwanda bari mu Burundi bagatera u Rwanda. Habyarimana yaragize ubwoba acarirukana indongozi za paripehutu zija muri Tanzania. Ico gihe ntabyo gutukana byabayeho, ikibazo bagihejeje mu nzira ya diplomasi. Mu mpera y'ubutegetsi bwa Perezida Bagaza harabaye ugucanamwo na Zaire ya Mobutu. Bagaza yari yagirizwa ko akorana na Perezida Gaddafi wa Libya, uwo nawe yari umwansi akomeye wa Perezida Mobutu. Mobutu yagirizwa ko akorana na Amerika n'ibihugu bya Buraya. Mu gihe Bagaza yari yegereye cyane ibihugu byavugwa ko bishaka kwiganzura abo mu bwoko bwa Mobutu. Mobutu nawe na Habyarimana bahavuye bakoranira bagiza mu rwego rwinshi, bakorana n'ibihugu bya Buraya na Eklezia Katolike, birangira Perezida Bagaza atembagajwe mu mwaka w'1987. Ariko muri iyo myaka ntabyo gutukana byigeze bibaho. Imigenderanire ya Perezida Habyarimana na Perezida Buyoya yarabayemwo agatotsi gahora igihe c'urwimo rwa Ntega Marangara mu mwaka w'1988, ariko ntibyakomeye, ntibigeze batukana nk'uko Perezida w'igihugu c'u Burundi ariko aratuka Perezida w'igihugu c'u Rwanda muri ino minsi. Perezida Habyarimana na Perezida Ndadaye. Igihe ubutegetsi buhindutse mu mwaka w'1993 abantu bari biteze ko hagiye kubaho kumvikana kudasanzwe hagati ya Perezida Ndadaye na Perezida Habyarimana kubera bari basangiye ubwoko. Habyarimana yari yiteze Ndadaye azifata nk'umwana wiwe. Perezida Ndadaye we siko yabyumva, yafata ko hagati y'ibihugu hategerezwa kwamaho ukubahana, imigenderanire ikisunga uko ibihugu bibana nyine. Melchior Ndadaye yari yize mu Rwanda akiri muto. Intwaro irwiriyemwo abahutu mu Rwanda n'intwaro igwiriyemwo abatutsi mu Burundi yazibona co kimwe. Yabona ko ari intwaro z'akarwi k'abakuru gacinyiza abanyagihugu batoya. Kubwiwe ikibazo c'u Burundi n'u Rwanda nticari ikibazo c'ubwoko. Habyarimana yari yariherenze cane kuri Ndadaye. Naho batigeze batukana, imigenderanire yabo ntiyagenze neza cane. Habyarimana yari yiteze ko Ndadaye amushigikira
mu ntambara yarimwo na FPR ariko siko byagenze. Perezida Ndadaye yasabye Perezida Habyarimana kubahiriza amasezerano ya Arusha yari yakoranye na FPR Inkotanyi. Byashavuje cane Habyarimana. Ndadaye yaranakiriye mu Burundi General Paul Kagame yari arongoye FPR. Bivugwa kandi ko Perezida Ndadaye yari ashigikiye umushikiranganji wa mbere w'u Rwanda w'ico gihe Agathe Uwiringiyimana yava mu batavuga rumwe na Perezida Habyarimana. Byarangiye Perezida Ndadaye atembagajwe aricwa inyuma y'amezi 3 gusa ku butegetsi. Kugeza ubu nta n'insiguro iratangwa ku mpamvu umunsi Ndadaye atembagazwa. Umukuru w'iperereza rya Habyarimana yari yaraye muri hoteli Sud Nili, ni ukuvuga iruhande y'ikirimba ca Perezida Ndadaye. Ntawe uzi ko ibyo bintu bifise ico bipfana, ariko benshi baremeza ko bifise ico bipfana. Inyuma ya Perezida Ndadaye, Perezida Ntaryamira na Perezida Habyarimana babonetse bumvikana bidasanzwe, bica birangira bahitanywe n'isanganya mu ndege imwe bavuye mu nama i Dar es Salaam muri Tanzania. Nta ntureka zavuzwe cane mu nyuma hagati y'abatwara u Rwanda n'abatwara u Burundi mu biringo by'imfata kibanza. Perezida Nkurunziza na Perezida Kagame. Mu ntango y'ubutegetsi bwa Perezida Nkurunziza, imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda yari myiza cane. Umukuru wa CNDD-FDD Hussein Rajab yaboneka yegereye abategetsi b'u Rwanda. Birakekwa ko mu matora ya 2005 CNDD-FDD yoba yararonse intererano ikomeye ivuye haruguru ya Kanyaru, ariko ibintu byagiye bihirahinduka gahoro gahoro, na cane cane bimaze kunuganurwa ko abatwara u Burundi bakorana na FDLR. Mu kiringo ca gatatu ca Perezida Nkurunziza ibintu byarayangaye ku rugero rukomeye cane. Ubutegetsi bwa Nkurunziza bwagirije u Rwanda ko rushigikiye ababurwanya, na cane cane u Rwanda rumaze kwakira impunzi zirimwo abo ubwo butegetsi bwashaka gupfunga no kwica. Muri ico kiringo nyine FDLR n'iyindi mihari ishaka gufata ubutegetsi mu Rwanda barinjiye mu mukibira barakora ibitero mu Rwanda. Uburundi niho bwatangura imvugo itukana icesi abategetsi b'u Rwanda. Mu Burundi hakama imyerekano yiyamiriza u Rwanda. Abanyarwanda batanguye guhamwa mu Burundi, bamwe barafatwa barafungwa, abandi baraburwa irengero. U Burundi bwarugaye imbibi buhana n'u Rwanda kuva muri 2015. Ku rwego mpuzamakungu naho nyine u Burundi n'u Rwanda byabonetse bihanganye, kugeza aho uwaserukira u Burundi muri ONU Ambasaderi Albert Shingiro atangaza icesi ko ataho nyabwoko ryabaye mu Rwanda mu mwaka w'1994. Ibintu byahindutse Perezida Nkurunziza apfuye atarangije ikiringo ciwe muri 2020. Agahenge kari kamaze imyaka 3 n'igice. Mu gice ca kabiri c'inkuru tuzabaha ibintu bihambaye cane kandi byerekana ko u Burundi n'u Rwanda ataco bipfa, uretse ko Perezida Evariste Ndayishimiye yahisemo kwifatanya na Tshisekedi amaze bagafata umugambi uhambaye kandi ubabaje wo guhungabanya umutekano w'akarere, aho bari gukora ibintu bibabaje cane mu burasirazuba bwa Kongo, aho bariko barifatanya na FDL yasize ihekuye u Rwanda, kandi Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yaramaze kubatumira mu Burundi, aho bamaze igihe kitari gito bakora imyitozo ya gisirikare ihambaye cane mu ishamba rya Kibira. Byama birangira umwe avuye ku butegetsi. Kimwe mu bintu biteye ubwoba hagati y'u Burundi n'u Rwanda nuko iyo abarwara ibyo bihugu bacanyemwo bikomeye birangira umwe muri bo avuye ku butegetsi. Hagati ya Perezida Micombero na Perezida Kayibanda byarangiye Gregoire Kayibanda atembagajwe mu mwaka w'1973. Hagati ya Perezida Bagaza na Perezida Habyarimana byarangiye Colonel Jean Baptiste Bagaza atembagajwe mu mwaka w'1987. Hagati ya Perezida Ndadaye na Perezida Habyarimana byarangiye Melchior Ndadaye yishwe. Hagati ya Perezida Nkurunziza na Perezida Kagame byarangiye Petero Nkurunziza asandavye muri 2020. Mu mwaka w'1979 niho honyine byashitse Perezida w'u Burundi na Perezida w'u Rwanda barangiza amatati biciye mu mwumvikano muri diplomasi, naho bagumye bacunganye ku rwego rukomeye cane. Muri kino gihe bubaye ubwa mbere umwe mu batwara u Burundi n'u Rwanda yubahutse guhamagara icesi itembagazwa rya mugenzi we. Ubuho bizorangira arinde ugiye. Ibintu Perezida Evariste Ndayishimiye urongoye igihugu c'u Burundi yakoze ni ibintu biteye ubwoba, kubona atangaza ko ashaka gukuraho ubutegetsi bwa Kigali
yarangiza agahita ahamagara interahamwe zikaza ku butaka bw'u Burundi. Ni ibintu byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora amakosa akomeye cyane kandi ashobora gusiga akwegeye akarere kose intambara, ariko benshi mu Barundi bakemeza ko ibintu biriko birabera mu ishamba rya Kibira biteye ubwoba, kuko amasase bariko barumva mu ishamba rya Kibira barahamya neza ko atari Red Tabara, bakemeza ko ari ingabo z'u Rwanda RDF zaba zamaze gushika ku butaka bw'u Burundi, ariko ntago turabyemeza neza kuko turacyariko turatohoza kugira ngo tumenye ibiriko birabera mu ishamba rya Kibira ndetse n'imigambi mishasha Perezida Evariste Ndayishimiye afise yo gutera u Rwanda. Byose nta handi mu bikurikira uretse kuri uno muyoboro wa YouTube udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Shiramatsiko TV, icyo busabwa nta kindi ni ugukanda kuri sabone canke subscribe kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.